usque tandem albutere, Catilina? Patientia nostra? Quam diu etiam furor iste tuus non eludet? Quem ad finem sese effrenata iacebit audacia? Nihilne te noctorum praesidium palati, nihil orbis vigiliae, nihil timor populi, nihil concursus bonorum omnium, nihil hic munitissimus habendi senatus locus, nihil horum ora vultus quae moverunt? Quid proxima, quid superiore nocte egeris? Ubi fueris, quos convocaveris, quid consilii ceperis, quem nostrum ignorare arbitraris? O tempora, o mores! Senatus haec intellegit, consul videt, hic tamen vivit, vivit? Immo vero etiam in senatum venit, fit publici consilii particeps, notat et designat oculis ad quaedam unum quemque nostrum. Nos autem fortes viri satis facere rei publicae videmur, si istius furorem ac tela vitimus. Ad mortem te, Catilina, dux iustu consulis iam pridem oportebat, in te conferri pestem, quam tu in nos omnes iam diu machinaris.